velkomin. Kroppatemmeran enn og aftur. Í dag er staddur í Sporthús í Kópavogi og ég er hingað mættur til þess að kíkja á hérna pósunáski hjá honum Benna, Team Benni. Við byrjum á að kíkja á stúlkur í bikini model flokki og fitness flokki og svo eftir það þá kíkjum við á strákar í mens fysík, sportfitness kalla og fitness kalla, classic bodybuilding og vaxtarætt bodybuilding. Kíkjum með mér, sjá hvernig það fer fram. Þetta eru komin í sporthúsið. Hérna hjá mér er Benni, sjálfur. Þjálfarinn. Mm-hmm. Hérna... Segðu mér hérna, hvað ertu með marga í þjálfur? Ég er alveg með, umtlapur að það var 50, grýta 50 og svo það á gólu. Hvernig hefur gengið að þjálfa þetta lið? Ekki útrúlega vel, sko. Ekki? Mm-hmm. Svo ertu með bósunómskeið? Já. Hvað eru margir sem að sækja það? Það segja ekki milli 15 og 20. 15 og 20 manns. Hvernig hefur svona gengið andlega liðin hjá fólkinu? Er þetta ekki... Já, það er erfitt að koma annað staða fyrst, sko. Mikið skvaldur í tímum og svona, en ég meina þetta er þetta saman, sko. Svo áðan margt það er alltaf, veist, ólóta belginu, sem maður segir, en ég meina það gekk ótrúlega fínt á. Það er frekar rólegt og gott á. Sem kannski finnum við myndarinn og svona. Kannski mætti ekki þarna þegar maður að anda bara fínt.
Það kom með hún í dag, en það er líka ótrúlega stutt tíma út, sko. Það var að viku að menn bara, fólk á bara að vera orðið tilbúið, sko, en ekki þess að lappa henni, menna, þessi íslenska aðferð verið stótt vera þannig að fólk er bara svona, þegar það er oft sýnt drastingri. Hraðin er ekki meira en þetta, fólk er að byrja og sýnt og, veist, en þetta, veist, það er mikið að lagast að þeim, en það var miklu meir harki í, svo. Fólk þarf að vera miklu harðan á sviðinu og þarf að mæta í drugg í góðu formi núna. Þannig að þetta er bara að vera eins og hörð kepp. Þetta er ótrúlega hörð kepp. Þetta er yngra fólk að taka þátt og í miklu betra formi. Þess að þetta fyrir svona, ég er veit, ég myndi segir, þessum tíðar og síðan, þetta sást ekki svona mikið fjöldi að ungu fólki er að grunsi formi. Það er að vaxa hrikalega á Íslandi og það er tvíu manna sko, sem er að gera keppni í Íslandi. Þeir eru hérna sem út að hjálpa, þessum sem er að þjálfa og þetta er að bósa mann sem er að keppa hérna heima. Sérðu ykkur fyrir þeir svona bara erlendis og gera gott? Já, hundra mínútt. Það sjá ég strákana líka. Strákana, menns fysík og sportfitness. Ég sjá þá bara að fara á Íslandi. Við eigum svo ótrúlega gott að stráka hérna heima að við sjá fjöldbjörnum og reyfara út í heim. Gera meira því. Strákan er að taka sér sem við fara út af því að það eru mótilsamningar og það eru peningar í þessu. Strákan er að bara taka sér sem við fara út. Við erum það flott að stráka. Við eigum fallin sem stráka í heim. Ég er að sé það. Já, algjörlega. Stekkina hafa haft og fyrir nýta eitthvað svona það eru miklu harðar af sér, það leggja miklu meira á sér í raun og veru. Það er bara alltaf verið þannig einhvern veginn, ég hefði séð það gegnum það að þjálfa um sér. Það leggja miklu meira á sér, það er svindla síður að stráka þér sko. Strákar þeir eru meiri sem það segir sér sjálft. En það er þurfa að leggja harðar, sem enda eru meðar hægari. Sumar stelpur eru ótrúlega og ég er til dæmis mjög stelpur alveg sem þurfa ekkert að fara í þessa morgun brennslu, en það er kannski bara 20 minnum brennslu eftir ræðan. Það eru til svona típur hjá mér sem þurfa þetta ekki, sem eru ekki annar erðisfæri. Það eru bara einhver hraðar bara allt. Þú eru sumar sem þurfa að hafa virkilega fyrir þessu. Það eru svona margarnir sem þarf að ólíka. Það er eiginlega nánast enginn sama prógrama þessu síðan með svona fyrir mataræðið og brennslu. Sumar eru að taka fjóra kolvetis þessu dagi viku meðan kannski ein annar eru að gera neitt. Súmanneskja eru að taka kannski fimm brennslur á móti móti æfingunum og eftir brennslur. Þannig að hún er farin að æfa helviti oft í viku. Þannig að þetta er ótrúlega mistök að það er að gera. Þannig að það er bara þannig svo einstakir spurðið bara eftir hverjum og einu. Og ég hugsaði sér líka sko að fólk þjálfi sér upp í þetta. Það verður alltaf erfiðast fyrstu árin sko þetta, en að svo þjálfast upp í þetta. Það verður bara betri, hausinn að vera betri. Þjálfa hausinn, held ég. Þetta er bara stíl. Já, stíl. Þú meitlur þig. Þessi. Takk fyrir þess að spjallu finni. Gaman að koma. Sjáumst. Sjáumst.